Prynhawn da i chi a chroeso cynnes iawn i'r Oedfa yma. Dyma rai adnodau o Salm 89 ar ddechrau'n cwrdd. Canaf byth am dy gariad o arglwydd ac am genau mynegaf dy ffyddlondeb dros y cenedlaethau, oherwydd y mae dy gariad wedi I sefydlu dros byth, a ffyddlondeb mor sicr ar nefoedd. Dywedaist gwneithym gyfamod am hetholedig, a thyngu wrth ddafydd fy ngwas. Gwnaf dyhad yn sefydlog am byth, a sicrhau dy orsedd dros y cenedlaethau. Gwyn I byd y bobl sydd wedi dysgu dy glodfori, sy'n rodio arglwydd yng ngoleuni dy wyneb, sy'n gorfoleddu bob amser yn dy enw ac yn llawenhau yn dy gyfiawnder. Oherwydd ti yw I gogoniant a'i nerth, a thrwy dy ffafr di y dyrchefur ein corn. Oherwydd y mae ein tarian yn eiddo i'r arglwydd, a'n brenin I Sanct Israel. Mae'r offerynwyr nawr, a diolch yn fawr iddyn nhw, am ware y tôn gos, sef wrth gwrs y tôn sydd yn mynd gyda'r geiriau yn Emyn 83. Fe wnaid mola ddiw'r gogoniant, dŵg dy drysor at ei draed, tua brofodd ei faddeuant, tua olchwyd yn y gwaed, moliant, moliant, dyro mwy i'r gorau gaed. A rwy'n awgrymu eich bod chi yn canu Emyn 83, mae yna 3 pennill mae'r offerynwyr yn mynd I ware, a byddwn ni'n awgrymu pennillion 1, 3 a 4. Darlleniad o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 6 yn dechrau yn adnod 12. Peidiwch gadael I bechod reoli'ch bywydau chi ddim mwy. Peidiwch I fyddhau i'w chwantau. Peidiwch gadael iddo reoli unrhyw ran o'ch corff i'w ddefnyddio
i wneud beth sy'n ddrwg. Yn lle hynny, gadewch chi Dduw eich reoli chi, a'ch defnyddio chi i wneud beth sy'n dda. Roeddech yn farw, ond bellach mae gennych chi fywyd newydd. Dyle pechod ddim bod yn feistr arnoch chi ddim mwy. Niger gyfraith sy'n eich reoli chi bellach, mae Duw yn ei haelioni wedi'ch gollwng chi'n rydd. Felly, ydy ni'n mynd i ddal ati i bechu am yn bod wedi profi haelioni Duw, ac mae nid y gyfraith sy'n yn reoli ni bellach? Na, wrth gwrs ddim. Ydych chi ddim wedi deall? Mae rhywun yn gaeth i beth bynnag mae'n dewis i ddyddhau iddo. Felly, y dewis ydy, naill ai pechod yn arwain i farwolaeth, neu i fuddod yn arwain i berthynas iawn gyda Duw. Diolch i Dduw. Rydych chi wedi troi o fod yn gaeth i bechod i fod yn ifydd i beth mae Duw wedi ei ddysgu i chi. Rydych chi wedi'ch ryddhau o afael pechod a dod yn weision i beth sy'n iawn. Gadewch i mi ddefnyddio darlun o fywyd bob dydd sy'n hawdd i chi i ddeall. O'r blaen, roeddech chi'n gadael i bob math o fydreddu a drygioni eich reoli chi. Ond bellach, rhaid i chi adael i beth sy'n iawn eich reoli chi a'ch gwneud chi'n bobl sy'n byw bywydau glân. Pan oeddech chi'n gaeth i bechod, doedd dim disgwyl i chi wneud beth sy'n iawn. Ond beth oedd canlyniad hynny yn y pen draw? Marwolaeth. Dyna oedd canlyniad y pethau y mae gennych chi gymaint o gwilydd ohonyn nhw bellach. Ond nawr, rydych chi'n rydd o afel pechod ac wedi dechrau gwasanaethu Duw. Canlyniad hynny yw'r bywyd glân sy'n arwain yn y pen draw i fywyd tragwyddol. Marwolaeth ydy'r cyflog mae pechod yn ei dalu. Ond mae Duw yn rhoi bywyd tragwyddol yn rad ac am ddim i chi, o achos be nath yn harglwydd ni, Iesu, y Meseia. A bendithiad Duw, y darllen y gwrando ar deall o'i air sanctaidd ef. Amen. Gadewch i ni helpu yn gilydd i weddio, gweddiwn. Diolch i ti, o Dduw yn tad, am y cyfle hwn unwaith eto i glodfori enw mawr Iesu Grist yn ceidwad. Diolch am y cyfle fel dy bobl di i fod yn rhan o rhywbeth cyffredin, i fod yn rhan o addoliad, i fod yn rhan o fawl. Diolch i ti am y cyfle hefyd i gofio am aberth Iesu Grist droson ni ar groes Calfaria. Gwna ni o Dduw yn deilwng i gymryd o'r elfennau syml maes o law
o fara ac o win, yr hyn sydd yn ein hatgoffa ni am Iesu. Madde ni yn pechodau ni i gyd, a dŵg ni at droed y groes i gael taflu o'r neilltu yn fyna ein byrdwn, a chymryd iau Crist arnom, yr hyn sy'n ysgafn, yr hyn sydd yn ein dwyn ni i fywyd. Cofiwn heddi ger dyfron yr anghennus rai yn ein byd ni. Cofiwn am y tlawd, cofiwn am y rai sydd yn dioddef. Cofiwn hefyd am arweinyddion y bobl. Cynnal di o Dduw, arwain pobl yn gwlad ninnau a'r gwledydd oll i'r gwir yn Iesu Grist. A chlyw yn gweddiau preifat personol ni hefyd, a ninnau yn enwi ger dyfron, y rai sydd yn adnabyddus i ni, y rai sy'n dost, y rai sy'n galaru, y rai sy'n ceisio gobaith mewn anobaith. Clyw ni am i ni ofyn y pethau hyn i gyd yn enw Iesu yn gwaredwr. Amen. A fel rydyn ni yn gwneud mewn oedfa pan rydyn ni'n gallu cyfarfod un ac oll gyda'n gilydd, neu fel yn ôl yn harfer ar hyd y misoedd diwetha yma o'r cae mewn, gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, dyled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeiwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae'r darn rwy newydd i ddarllen o Rhufeiniaid 6 yn cwpla gydag un o adnodau mwyaf cofiadwy yr epistol. Dyma fe eto yn Bible.net. Marwolaeth ydy'r cyflog mae pechod yn ei dalu, ond mae Duw yn rhoi bywyd rhagwyddol yn rad ac am ddim i chi, o achos be nath yn harglwydd ni, Iesu y Meseia. Ie, darn am bechod oedd y darlleniad heddi. Pechod ar ffordd y mae Duw yn ei ras yn ein hachub ni o ganlyniadau ein pechod. Mae Paul yn cydnabod bod grym pechod dal yma yn ein byd ni, a mae e'n dweud bod perygl go iawn byddwn ni yn cael yn denu nôl i gaethiwed pechod. Canlyniad dilyn chwantau dynol bydde hynny, yn lle i fyddhau i ewyllus Duw a'i arweiniad ef. Ar un ystyr, mae Paul yn dweud wrth y Rhufeiniaid fod Duw Isus wedi achub y Cristnogion, a dyma'r darlun mae fe'n ei ddefnyddio, wedi'n hachub ni allan o'r mwd, a'n glanhau trwy faddon bedydd. Nawr, mae Paul yn siarsio'r un credinwyr hyn i aros mas o'r mwd, i wrthsefyll unrhyw awydd i ddychwelyd i'r baddon mwd maen nhw Isus wedi cael ei achub ohono. Yn bwysicach fyth fodd bynnag, na'r angen i wrthsefyll dychwelyd i'r mwd, yw gwedd cadarnhaol dysgeidiaeth Paul. Ar ôl cael
i dwyn o farwolaeth yn fyw. Mae gan bob un Cristion gyfle i roi i hunain i Dduw a byw yn ôl cyfiawnder Duw. Hynny yw ewyllys Duw, pŵer Duw, gweithred Duw yn y byd iachawdwriaeth, dibenion Duw ar ein cyfer ni. Fedrwn ni ddim gwneud hyn, sef dilyn Duw, a dychwel i'r llaid a'r mwchyndra, pwdel llacha pechod. Mae gras Duw yn ein cymell ni i ymddiried ynddo fe. Dyna'r gwahaniaeth rhwng gras a'r gyfraith yn ein darlleniad ni. Mae Duw yn rhoi ei hun yn rad drwy haelioni i ras. A byddwn ni'n ystyried ystyr y cymyn byddwn ni'n ei dderbyn mewn ychydig. Ond mae pwyso ar y gyfraith yn golygu y bydden ni ar ein pennau hunain yn straffaglu i gyflawni i ddibenion ef. Y gwahaniaeth rhwng dibynnu ar ras Duw a dibynnu ar y gyfraith, ein ymdrechion ni, ein hunain, i ennill y ffordd drwodd. Rydyn ni wedi, ar hyd yr wythnosau diwetha, rydyn ni wedi gorfod ystyried gwaddol caethwasiaeth. Y caethwasiaeth nath orfodi miliynau o blant Affrica i deithio mewn cadwyni i Brasil, y Caribi a'r Unol Daleithiau. A does dim pwynt gwadu'r ffaith, ond mi wnaethon ni fel Cymru hefyd elwa o'r fasnach farbaraidd honno. Roedd caethwasiaeth i'w weld ym mhobman y myd y ganrif gyntaf hefyd. Bydde ymerodraeth Rhufeiniaid ddim wedi llwyddo heb osod pobl i trefedigaethau o dan ordd caethwasiaeth. A dyna nawr y darlun mae Paul yn ei fenthyg, pan mae'n gofyn i'w ddarllenwyr yn Rhufeiniaid yn gofyn i ninnau. Odi ni yn weision pechod neu'n weision cyfiawnder? Dyma adnod 18 allan o Bible.net. Rydych chi wedi'ch ryddhau o afel pechod a dod yn weision i be sy'n iawn. Mae Paul yn atgoffa'r Rhufeiniaid nad oedd ymwneud â phechod yn golygu unrhyw ymwneud â chyfiawnder. Roedd y ddau beth ar begynnau ar wahân i'w gilydd. Ond yn awr, nid yw ymwneud â chyfiawnder chwaith yn golygu unrhyw ymwneud â phechod. Dilynwn felly, yn ôl y canllaw mae Paul yn gosod ger ein blaenau ni yn yr adron ganolog yma o Rhufeiniaid 6. Ffordd gras, ffordd Duw, y ffordd o barhau allan o'r pwdel mwd i ddilyn Iesu Grist. Ac wrth i ni ymgasglu o amgylch y bwrdd, dyma'r adnod clo yn yn darlleniad ni eto. Marwolaeth ydy'r cyflog mae pechod yn ei dalu, ond mae Duw yn rhoi bywyd rhagwyddol yn rad ac am ddim i chi, o achos beth wnaeth yn harglwydd ni, Iesu y Meseia.
Dyma wahoddiad yr arglwydd Iesu tuag ato ni. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra I chwi. Mae fi yw bara'r bywyd, ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Ac wrth I ni ymgasglu fel cyfeillion Iesu o amgylch bwrdd y cyfeillgarwch, rynnau fel teulu Duw yn ymwybodol am y sawl sydd wedi dioddau profedigaeth yn ystod y misoedd aeth heibio. A mi fyddwn ni wrth gwrs yn medru pan fyddwn ni yn cael ail ymgynnull yn enwi ac yn cydymdeimlo yn llawn gyda'r sawl ohonoch sydd wedi colli anwyliaid. Gwrandawn eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais I wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais I chwi, yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, fe gymrodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bob tro ar y bwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. A gan taw swper yr arglwydd yw'r wledd hon, y mae croeso I bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu I ymuno o amgylch I fwrdd ef. Felly gaich gwahodd chi yn awr I ymuno gyda fi wrth gymryd darn o fara, wrth gymryd llyfed bach o win neu ryw ddiod addas arall, mwyn I ni gael ymgasglu o amgylch y bwrdd gyda'n gilydd. Y bara rydym yn ei dorri, ond i'r cydgyfranogiad o gorff Crist ydyw, gan mai un yw'r bara, rydym ni hanyn ein llawer yn un corff, oherwydd rydym I gyd yn cyfranogi o'r un bara. Cwpan y fendydd rydym yn ei fendithio, onid hyd gyfranogiad o waed Crist ydyw. Gweddiwn, diolch I ti o Dduw am y cyfle hwn unwaith eto I gofio aberth Iesu, I gofio ei fywyd o'r newydd drosom ni ac ynom ni. Amen. A fel sy'n fynych ar ddiwedd y dod ynghyd hwn dros y cyswllt fideo, gaich gwahodd chi os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol eich bod chi yn dod I gysylltiad mwyn I ni gael eich helpu chi ym mha ffordd bynnag y medrwn ni.
Gadewch i ni gael yn gollwng o dan y fendydd. Ewch mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd yn enw Crist, a bendydd Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi yn oes oesoedd. Amen.